Ko na sotava, o koya e sotavi iko sara tale ga se sotava na nomu gagadre ena gauna vata oya, e? Ia, au kila ni vuqa vei kemuni dau nanamaki tiko mai na iwase ni gauna oqo, ni sarasara tale tu ga mai na veiyasai vuravura ena siga levu vinaka nikua. Keirau mai, era na qai vakamacalataki ira mada ga na siga levu vinaka edaidai, na vakabula mada ga vei ira ena siga levu nikua. Ni sa bula vinaka. Sa bula vinaka marama Tovata. Vinaka. Ni vakamacalataki kemuni mada. Yacaqu o Aminiasi Ledua. Vinaka. Io, gone ni Beqa, au volai i Kobula ena Korivasu i Nukunau, Nailau. Sa dina. Kena ibalebale tauto, e? Tauto, rua, rua. Na vakalevu sara, au kila ni vei kemuni na dau vota tiko mai ena siga vinaka nikua. Liuliu ni matasere na Voqa kei na Qovuqovu. Yacamuni tale vakadua, Tovata? Aminiasi Ledua. Aminiasi Ledua, na iliuliu ni Voqa kei na Qovuqovu. Sa vica tale tiko ga na nodra sere era na sa rogoca tale tiko ga na nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM. Era lagasere vakosipeli sara tale tiko ga, e? E totoka sara vei kemuni na dau vota tiko mai na siga vinaka edaidai. Vakamacalataka mada na itekivu ni gauna ni a qai raica kina ni toka vei kemuni na taledi qo, se ni a qai boka kina na nomuni taledi. Ia, vinaka, au a susugi ka tuberi ga mai Nukunau, Nailau. Koya. Vei noqu turaga kei noqu pu. Sa dina sa mai leqa noqu pu, Apikali Vuniwaqa. Koya. E Peli Masilau, yaca ni noqu tua, e se bula tiko na gauna oqo, sa yabaki 88 ena gauna oqo. Se vakarorogo sara tiko oqo mai Kaloa, mai Vesivesi Road kina. Kina oya. Isa. Ni bula vinaka. Noqu lagasere mai, au a dau vakaraica toka ga ena loma ni valenilotu. Koya. Ni vale mai na Qovuqovu dau caka tiko kina na lotu. Na gauna ya se tauyavu kina ko na Every Home. Na gauna oqo sa CMF tu na gauna oqo. Dau vakaitavitaki koya toka kina noqu tua na qiriqiri, na lagasere. So na gauna dau vakaraica toka dau lagasere, qiriqiri toka na qita. Sa tekivu mai ya sa lomaqu tiko mai na lagasere. Koya. So na gauna dau caka lagasere, caka tu na rogo sere ina retio. Levu na sere makawa, dau lako tu i veikau sa dau lagasere duadua tu. Levu ira taukei ni sere era sa gole yani na gauna oqo. Sa rogo sara ni domo, sa rogo tu na gauna oqo. Isa. Yaca ni koronivuli. Sa dau rogoci au tiko ira na qase, veiqasenivuli, so na qasenivuli ya. Niu dau lagasere tiko, sa mani dua na siga sa mani kerei au, sa qai kacivi ira mai na gone ni vuli, meu lagasere duadua tu na gone ni vuli, ni vei ira na gone ni vuli. Tekivu mai ya, meu yaco sara mai. E cava qo, ni totogi Tovata se? Baleta beka ga ni ra sa sarava toka na taledi ni sara. Ni gole ga dau lagasere tu, lako tuki tu na desi, lako tu na rula. Dina sara. Ni koronivuli. Na kaukauwa ga ni lagasere sa caka tu. Dina. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na dau vota tiko mai na siga levu vinaka nikua. Raica toka na yacamuni Aminiasi Ledua. Sema tale ga ki na vuvale nei Caginidelaiyato. Vinaka, na Ledua qo e sema sara tu ga na loma ni vuvale ga i vale. A vakayaco tu ga vei noqu momo. E vaka ga ni dua Ledua ga na nei momo e ganidra tu na guna, mai ni vakatoka toka kina karua ni yaca qo Aminiasi Ledua. Na Aminiasi ga vakatoka yaca i Beqa. Sa dina, ina oro. Ina oro. To na sere na Voqa kei na Qovuqovu. Talanoataka mada na yaca qo ni mai vakatoka yaca. Vinaka, na yaca ni matasere qo na Voqa kei na Qovuqovu, au kerea sara ga vei na noqu tua. Sere ni mai vakatoka yaca na yaca ni matasere qo na Voqa kei na Qovuqovu. E liu a vakatoka yaca tu na yaca ni matasere me sa Voqa ni Cakau Siawa. Voqa ni Cakau Siawa, me sa vaka me sa kovuti au na ilau. Au sa qai vakaraica malua, sa mani kerei noqu tua ga me rawa ni vakatoka yaca ga na vuvale. E dua na tiki ni qele tiko mai na ilau e vakatoka yaca tiko vaka me na tikotiko vagalala, yacana tiko na Qovuqovu. Sa dina. Tubu mai kina o ratou na noqu na levu, yaco vei ratou na marama na tinaqu. Yaco mada kina o ratou na taci noqu tua. Sa dina. Me yaco sara vei keitou na isolisoli. Yaca ni vanua tiko ya o Naqovuqovu. Era na kila vinaka tiko, era na vakarorogo tiko mai o Nailau. Na vanua ya. Vakadiga galu tu ga. E yawa toka mai vakalailai na koro. Voleka toka vakalailai ki na koronivuli. Ma. Na dau qai tu ni da tu yanuyanu, e da qai sarava tu na wasaliwa. Matata vinaka na kena ya, Rosi ni Australia. Ni talanoataka mada na nomuni sere. Na ka na Rosi ni Australia, ni a rogoca vakalailai, ni a rogo mai na yabaki sa oti. E baleta tiko ga na koya ga na gone yalewa na marama na noqu itoka, na noqu toka na vaka me noqu daulomani. A mani vola kina sere ya. Sa dina. Me baleta na Rosi ni Australia. Ono sa toso sara tiko mai na sere ya, mai yaco dua na veiulutaga veilailai. Ka mani mai vola kina e dua tale na sere, ko na Veikilai Rui Mosimosi. Me rawa ni sogo kina, ni sogota kina na gusu i noqu daulomani, na nona vakatataro. Rau Sydney, Australia, e rau cava qo? Rau na kena isa na veikilai mosimosi, e? Kilai mosimosi sa qai stamp-taki na vakadua sara. Ciriawa na noqu vakanananu. Vinaka, na Ciriawa na noqu vakanananu me baleta tiko ga e dua na marama turaga ni Vanua Levu, a noqu friend, qu itokani voleka sara. Sa dina. Mai kerea toka sere ni volai e dua na sere na ka mosimosi a sotava. Ni ra veitau tiko mai na dua na marama ni yasayasa vaka-Ra mai na Yatu Malolo. Koya. Sega ni dede, sa mai cavuka. A mosi tiko sara vakalevu ni ra sa veibucibucini tiko me rau vakawati. Qai mai seva na inaki ni sa vanadaku o Vunimarama. Isa. Voleka sara me takoso ga mai kea i Vanua Levu, e? Na vakalevu sara, e, vei kemuni na dau vota tiko mai, kila ni vakamatatataka toka mai Ono i Lau. Dua tale ga ni seretaka tale toka ga na dela ni vakaturaga. Dua tale ga na nomuni sere ena yabaki sa oti, Ono i Lau. Na sere au a sa dau vola, au se tekivu secondary mai, au sa vola tiko mai na sere na. Tekivu mai noqu gone ni vula, vaka e matai sara ni sere au vola. Vaka me volai tu vavo, oti ga me mosi na uluqu biu tu. Sa lakolako tiko mai na gauna, sa vaka sa lai matua mai na vakasama. Sa mani kilai mai na ka me volai, sa yaco sara meu sa tinia sara kina na sere, sa yaco meu sa katona sara kina na sere. Naka. Kena ibalebale vica na katokatoni keimami sa na namaka. E dua ni na rogoca toka nikua ko na Veisugi Dokai. Koya. Dua tale ni namaka toka ni mataka na Vono kei Ono i Lau. Sa dina. Kena ibalebale ni a bera toka mai na siga ni mataka yani ni bau talanoataka toka mada tauvata. Naka na sere nikua, Veisugi Dokai, vaka ga ni a rau sugi au tu mai noqu tua kei noqu pu, mai Ono i Lau. Naka. Sa mai leqai na marama na qu pu. Sa mai nanuma tu dua na gauna ya meu vola tu na sere me vakananumi tu ga ni nodrau veisugi rau a cakava tu mai vei au. Me bau toqai tu me qai rawa ni balavu lotu ni vakanananu. A dina, matata vinaka, ia na kena na keimami namaka ni mataka. Ko na sere kemuni na namaka tu ni mataka na Vono Boi Au kei Ono i Lau. Me baleta tale tu ga e dua na marama ni Ono i Lau. Vaka ni a dodomo tale tu ga i na Yatu Yasawa, balabalavu. Sa dina. E rau sa vakaitikotiko tiko mai Sydney, mai Australia. O, mani yaco me ka dina. Mai yaco me ka dina, kaukauwa ni dodomo ni vu ni turaga. Sa mani cavuta kina so na vosa me vakacecerea kina na watina. Me balebale tiko ni sere. Sa dina. Ma, matata vinaka na kena ena siga levu vinaka ni. Eda na rogoca mada na kena qo ena siga levu vinaka nikua. Voqa kei na Qovuqovu, na Veisusugi Dokai. Katoni tale ga ena yabaki oqo. Rogoci rawa ena nomuni iyau oqo na Memu Wai Vou vata kei Sprint. Vakaciriloloma na kena ya na qovuqovu, au na ciba ga kei na rogoci rawa tiko vei keda na siga levu vinaka nikua, turaga Tauvata, sa vakanuinui vinaka levu ena vuku ni nomuni katokatoni ka tarava. Malo vakalevu sara. Ni vakacegu vinaka, vakanuinui vinaka tale ga vei kemuni na wekada ni dau vakaci tiko mai na siga levu vinaka.